EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aap, Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput najorparput. Aajukulu aallartipput aatsaarluinnaq tassa SAK-p aappaluttunik kiateqartut Arnartai unammillugit timersoqatigiiffik Nuuk. Arnartai. Tassa oqaatigisinnaavarput Nuuk tungujortunik kiateqarput arsamillu aallartitsinikuullutik. Aanalu Christina V. Lange. Isertitseriarpoq, isertitseqqaartuullunilu uani unamminermi. Tassa aamma oqaatigisinnaavarput aamma una semifinalitupajaaq. Suu. Aamma taaneqarsinnaavoq. Una ilumut pingaaruteqartorujussuuvoq tassa uani ajugaasut kuultinanniunnissartik qulakkeertussaassavaat. Soorunami unamminerit tulliuttut aamma ajugaaffigisariaqassavaat. Kisianni takoriikkatsitut uku holdit tassa taakkuupput siuttuusut GSS pingajuliullu. Nuummi målimiittoq. Målimiittoq. Annaassiffiulaavikkaluarpoq kisianni aamma titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Suu, assersorneqarami. Tassa Nuummiut Team Nuummut målinik ataatsimik ajugaanikuugamik taamaasillutik periarfissagissaarlutik finalimut angunnissamut. SAK-miut Team Nuuk suli naapinnikuunngilaat. Suu, uani ajugaasinnaagunik Team Nuummullu aamma ajugaallutik periarfissaqarput tassa finalimut angunnissamut. Ai, Christina uniungaatsiartoq. Ja, immaqa aamma pissangalaartoq. Måli qulaappai. Pilunnguaq Olsen. Uksalloqi. Monika Olsen. Unammisut naligiissilerlugit. Isertitan siulleq isertippaa. Tassa uani soorlu takuarput Nuuk målinik marlunnik siuarsinnaagaluarluni isertinngitsooramikkit. Kinguninnguaq tassa SAK-mi atorluarlugu naligiilerput taamaammat una unammineq. Taamatut ikkunialunnguanik oqarsinnaavugut, akisunaarneqarsinnaavoq. Ja. Målinik tamaninngaanniit. SAK-miut kinguariataassagaluarunik assersuinermut sakkugisinnaavaat Christina Lange, nummer 10 kiatit immikkut tikisimanissaa. Team Nuukkut Nuummut unammigamik, tassa taanna taktikkerigamikku, taamaasillutik unikaallatsissinnaallutik. Aamma eqqartorsimassagaat SAK-miut ilimanarpoq. Ilaa. Målimiittoq SAK-mi. Ita Lyberth, annaassittualaarpoq. Møller Lorentzen. Annaassittualaarpoq. Suu. Aamma kisianni Monika arsaq inissilluannginnamiuk immaqa qanippallaalaartorlugu titarneq. Imminut. Suu. Periarfissaq annikitsittooramiuk. Tassa uku. Kisianni aamma Rina pikkoriffigisaramiuk taakkua mand mod mand. Tassa imaappoq qanittuaqqat taamatut unammillissallugit. Anna Motzfeldt, isertitseriaraluartoq asserneqarsimammat. Tassa uani aamma aatsaat takugut målmandi uani unamminermi qanoq aliangaasuutigeqataasinnaanerat pingaaruteqartigisoq. Ai. Aammalu torrallavillugu. Nuummi Paninnguaq Larsen. Titarnerup killinganiittoq. Tunineqarluni Marianne P. Andersenimit. Isertikkaa Nuuk marloraartillugu. SAK-miut ataaseqaqqapput arsamillu ingerlatsillutik. Pilunnguaq Olsen, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Louise Ilasenilu silataani arsaq tunniupput. Sukkasuusoorpakkanik. SAK-miut atorluarsinnaagunikku aamma Nuup assersuisui ajornartorsiortissinnaavaat. Ingammik arsaqarnatik aallareertarsinnaasuunik arsaq tigunerani sukkatsereernikuusarlutik. Monika. Linda. Christine Moima. Ja. Sakkortuallaamik pinnissimammat. Uani Belinda isertitserinissaminut tunineqarnerani, fordel, Monika, ilaa. Ja, Monika Olsen ajassimammagu arsamik tunniussisoq, Christina Lange minutsit marlunnik anisitaagallarpoq. Uani Nuup mianersorfigisassaasa ilagivaat aamma tassa ippassaq takusarput. SAK-miuni kontrat. Unitsinniarnissaat tassami. SAK-miuni Aja Bech Jørgensen nummer 9 kiatilik. Sukkasoorujussuusarami siumut kontrami. Tassa. Nuummut pingaaruteqarpoq arsaq kukkunaveersaarnissaq. Ja, saassussinerit naammassilluartarnissaa. Ja, naammassilluartarnissaa. Målinngitsuussagaanni arsap målip tunuanut imaluunniit arlaannik ungasissumut inissinnissaa. Ja. Ilumut appakaattuujulluni aamma SAK-miut tallimaannaanut atorluarlugu Marianne V. Andersen isertitsivoq. Nuummiut aallartillualaarput. Suu, tassa immaqa uani tallimaannaanerminni SAK-miut arlaatigut oqarsinnaapput. Ajunngilaq, talerperlu soorlu assersuutigalugu fløjimi talerpiata tungaani talerpik. Ajunngilaq immaqa taanna målereertikkaluaraanni. Ja. Uku silataaniittut inissaqartinnagit. Ilumut. Nuummiut assersuisugissaartorujussuupput aamma målimiittuat Rina Lorentzen assiingaatsiartarluni. Kisianni taamaakkaluartoq SAK-miut aamma sukkasuumik tunioraatilaaqqittorujussuupput. Kisianni aamma taanna imatut tamatigut pulaniarpallaanngikkaluarlutik avataaniit SAK-miut isertitseriartarsinnaasuunik ammarnerusinnaavaat assersuinerat. Ja, tassa Nuummiut. Ippassaq soorlu Pilunnguaq Olsen nummer 2. Silataani misilittakkanik iluatsittaraluarpaa. Suu. Nå, pissiallalaarlutik, forsvarit qulaatiallalaarlutik. Ja. Aamma. Kisianni SAK-ni nummer 11, Ane Pipaluk. Qaqutigoorujussuaq pissilluni måleriartarpoq. Sanimut qaangiinngikkaangami langskudderajunnerusarpoq. Anna arsaq inissilluarninnamiuk. Suu, målmand Elias nalaatigut. Chokoladehøjde. Isertitseriaramiuk. Ja. Tornap. Tassa Pornap ippassaq peqqiikkujulluni arsaqataanikuunngilaq. Naluara ullumikkut suli peqqiikkujunnarsoq. Ai, torrallavillugu, ja. Ane Pipaluk tassa pikkoriffigiamiuk. Suu, taanna. Ilummut appakaatit. Ja. Saqqikkami. Tunniuttuusaarlugu imaluunniit iserteriartuusaarlugu sanimut ilummut pulaniapallattarami. Uani iluatsippaa straffe illu pissarsissutigalugu. Mianersoqqussummik SAK, Pilunnguaq Larsen ittaavigineqarpoq. Pilunnguaq Olsen. Isertitsivoq. SAK marloraartillugu. Minutsit qulingiluat ingerlareersullu. Sapaatip akunnerani pingasut missaat immaqa qaammat kingulleq. Sioqqullu Christina Lange byturneringimi singernermini annerujussuarami. Qujanartumik kisianni massakkut GM-imi peqataavoq. Attuarpallaarpoq. Miki Silassen. Inissaqarlualaarukkaluarami. Ja. Triplianngitsoorami. Tassa aamma soorlu SAK-kormiut eqqartorsimagaat amatut talerpiata tungaaninngaanniit talerpiummat, tassanngaanniit pitsaanerusoq måleriartoqartaruni. Qeqqata sinaatalu illuatungaat. Suu, nalaaninngaanniit. Saamittaqannginnami. Ja. Otse. Kreutzmann, sinaaninngaanniit, siattariarluni, målmandi iloqqullugu. Ja. Ullut siulliit Rutsi imatorsuaq paanimi takorpiarnikuunngilarput, isaatitsingaatsiartaraluarpoq, aamma paanimiingaatsiartaraluarpoq. Ullumikkut kisianni iseqqaartuuvoq. Naluara arlaatigut peqqikkujussimanasoq imaluunniit anniaateqarnikuusimanasoq. SAK straffertussaapput. Taakkua sakkuilluarpaat SAK-kormiut ilummut sukkanertik iluaqutigalugu appakaatipallattarnitik aappassaa straffemik aamma pissarsissutigivaat Nuummiut taanna arlaatigut piareersimarfiginerusariaqarpaat. SAK pingasoqartillugu Pilunnguaq Olsen aappassaanik isertitsivoq. Aamma arlaatigut sinaaninngaanniit qeqqanut forsvarertik Nuummiut qeqqanukartinnerullugu. Matuniarnerullugu qeqqani. Ukua sinaaniit immaqa fløjimiit inissamik tuninerulaaraluarunik. Suun takusinnaavarput Aja Bech Jørgensen isorleq paarigaluarlugu pakki. Paarivaa paarsani eqimaannarlugu. Qeqqa matujumallugu. Tassa taakani isuaniittua talerpiugami. Taak. Assut taanna iluatseqattaartarpaa Nuummiut. Suu, Marianne V. Andersen, Christina Oqqarsorineratik, ila marluk tiguartaramigit. SAK kinguaraluttuinnassanngikkuni Christina saassussinermi immaqa peertariaqarpaa massakkut. Suu, tassa immikkut taakanngaanniit paaralugu. Aallartinnerusarami. Ja. Tassa Christine nammineq periarfissaminnik pissarsinngikkaangamik tamatigungajak sanianiittoq inissamik tunisarpaa saniminiittoq. Siornaukullianut. Ala. Inuuteeraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Kutsi. Ai. Periarfissangaatsiaq pissarsagaluarpaa. Tassa Nuummiut aamma arsartorisarnikuusaat Sascha Kilimi ukioq manna peqataanngilaq. Taakani fløjimi aamma kontranik arlalinnik isaatitsisarnikuuvoq, isaatitsisaraluarpoq tassa. Suu. Korsbåndiarnikuusimagami, suliaritissimagami. Aallarteqqissagunik ilimanarpoq aappaagumut ilaaqqilersimassasoq. Taamatut seeqquiarneq ukiup ataatsip pajaamik, ja, naleqartarami. Tassa suliariteqqammersimavoq. Monika Olsen. Periarfissangaatsiaq pissarsigaluarpoq. Karina Møller Lorentzen kisermoorullugu målillu uniulaarpasikkaat, ja, ukua. Uniullattaavaat ukua chancit aatsaannguaq aamma Ruth Kreutzmann. Ila. Nuummi aamma uniorpai målit. Ai, kusanaraluaq. Ja. Eqqarsaataa. Aja. Soorlu sisamariaq alluannguatsiarunaraluarpoq. Sukkasarnermi aja. Ilorartoq. Ilaanni takujuminaalaartarami. Aatsaannguaq tassa eqqaasarput. Ilaa. Nuummiut mianerisassaat. Kristina titarnerup killianut tunniussani tassami. Ajunngikkaluarpoq kisianni sakkortunaalaaramiuk. Sekundit arlaqanngitsut qaangiuttut. Ajaa, illuatungaani neerikatappoq. Neerikatappoq, ja. Aportaagunaraluartoq. Naa. Isertitsinera atorpoq. Nuuk arfineq-marlunngortillugu Christina Lange isertitsivoq. Team timeout, SAK-p sungiusaasuata. Butcher Olsen Jonathansen. Masarivaa. Allannguilaarniarpasipput saassussinerminni inuttaminnik. Ukua aallarteqqaarnikut qasuersaartilaarniarlugit. Ja. Aamma unammineq suli sivisulaarami. Ja. Meqqataagut immaqa oqarsinnaavugut unammineq aalajangilerneqarnerani. Ja. Immaqa nukissaqarnerussammata taamani anersaartortillugit aallartinniarpasippai sungiusaasuata SAK-kormiut. Imatut manna tikillugu annertoorujussuarnik iluarsiassaqarpasinngikkaluarpoq tamarmik. Aamma immaqa tamarmik piareersarluarsimarpasikkamik kikkut annertunermik assersussanerlugit piareersimaffigissanerlugit malunnarpoq eqqartoreersimagaat. SAK-mi nummer 24 isertinneqarpoq, inuusuttuarannguup aamma nummer 8, U15, U16 pissartanngoqataaqqammerput. U qassimmaa Maniitsumi pissartanngorniummata. U15. U15-it tassa Ivana Olsen Rasmussen aamma Anni Sørensen. Pissanganarput takunissaat. Soorluuna immaqa SAK-kormiut silataani paarlatsissamaateqarnerusut Nuumminngaanniit. Taanna immaqa aalajangiisooriataarsinnaavoq unamminermi. Ai. Kisianni aamma paninnguaq massakkut stregimi inissisimasoq Nuummi. Aamma silataani arsarluarsinnaavoq. Taavalu aamma Belinda Lange massakkut silataani nuussimavoq. Stine Patsannguaq tunniuteriakkani ataaninngaanniit. Aap. Miloriuteriaramiuk qulaaninngaanniit taama SAK-kormiut pisarigaluarpaat kisianni siumut aallarniarnerminni ulapippallaartuulaarlutik siunngitsoorpaat. Marianne taanna pikkoriffigisarpaa assut saneqqusseriarnissani. Nuummiut arsaannaavaat, kisuumi siumut. Aja, stregimi pisimavoq. Ivana angajuminnut aanimut tunniukkiaraluarpoq. Alluarpallaarpoq. Alluarpallaarami. Kisianni soorlu aamma akornusersorneqarpoq, ilaa. Ja, kisianni dribblingitsoorami uani. Takusinnaavarput aana. Arpavissorami. Ja, ilini isiginermut driblernissani puigortorami. Au. Immaqa una Ivana pissangalaarsimagunarpoq. Iluatsingajavikkaluarpaa. Suu. Taqqataanik SAK-kormiut. Clara Nielsen. Ala. Torrallangajavikkaluarpaa. Aina. Imminik. Asserpai. Nivi Silassen iserteqqinneqarpoq. Aani Pipaluk atuaalluarnermigut. Rinaasit. Annaasseqattaarpoq. Annaasseqattaarpoq. Assut NÛK-mut Rina iluaqutaangaatsiarpoq. Iluaqutaangaatsiarpoq. Tassa Rina imminut piumaffiginikkaarujussuuvoq. Ullut siulliit annaasseqattaaraluarluni taamaakkaluartoq oqaloqatigiinnerni oqarpoq imminut naammagisimaarnani arriillisimanermunngooq. Tassa Aap. Sivisungaatsiartumik ila håndboldinnginnikuugami. Ja. Taamaattumik sukkassiserinikuusani suli tigoqqinnginnamiuk. Naila Skytte isertinneqarsimavoq. SAK-miut assersuisui aamma assut, assersuisarput. Suu. Assut. Minutsit kingulliit tamarmik assut assersuilluarami. Målit akuttutseqqapput. Nuummiut taamatut ilummut pulaniarniarunik silataaniit isertitsineriarnerusariaqarput SAK-miut. Ja. Tunuarsimarujoorlutik 3 meter iluani utaqqisaramikkit. 3 meter avataaninngaanniit imatut ukua qeqqaniit angisoorujussuunnginnamik. Ja. Kasuumik siumut SAK-miut. Ai, aamma iluatsinngitsoorlugu. Ja, aamma. Sukkasoorujussuugaluarpoq. Ja. Anne Sørensen. Periarfissaqartaraluarput SAK-miut. Taamaallunimi immaqa iluatsissooq. Suu. Nuummiut pulaniarpallaramik. Ja. Uku silataaninngaanniit, ja. Kristinalu imaattorlu. Paninnguarlu. Isertitseriarsinnaalluartaraluarput pissiffatik. Suu. Imminut ikioqatigiilaartuugunik krydserlutilluunniit taava periarfissaq taava silataani aamma. Ui, takkutissagaluarpoq. Aportaavoq Marianne. Imminnut aporamik. Ajajalu. Mariannelu. Kusanarpoq uani arriillisinnaaneq immaqa. Aa, ersinngitsoq. Kisianni Nuummiut silataani immaqa misilisaqattaartuugunik Kristinalu Paninnguarlu. Taamaasillutik SAK-miut aamma assersuisui anillatsissinnaagaluarpaat. Ja. Taamaasillutik inissaqarluarnerulerlutik. Suu. Finternissaminut imaluunniit stregimut. Tunniunnissaanut, ja. Tunniunnissaanut. Massakkut atuaruminernermut ja. Pulaqqaarlutik aatsaat måleriarniartut. Imaluunniit stregimoorniarsarisorujussuugamik. Ai. Vinkeleqarpianngitsumik. Ja, torrallakkalaarpaa. Pissussimagami Hansine Berthelsen. Nutserpaaluit isertitsisoqanngilaq tamarmik. Ja. Assersuisui. Målmandilu aamma assiisaqattaramik. Ai. Ulapikkamik aamma ulapippallaarami. Aamma. Soorlu arsartut. Aatsaannguaq angutinut isiginnaakkatsinnik isigivarput soorlu SAK-miut saassussileraangamik eqqissiivilluni tunioraateqqaartarput. Anersaartulaaqqaarlutik, ja. Assersuisut immaqa appaamiartilaariarlutik aatsaat aallartillutik. Uku massakkut ulapilertooqqapput. Tamarmik. Taamaammat periarfissat annertuut suli takkutinngitsut. Aap. Arsaq annaareertarpaat. Uani Christina pisariaqavinngitsumik taqqamani feltip iluani pulaniarsaarut inuit sisamat. Peqataassapput. Ja. Sooq pinerpoq, naluara silataani måleqqusaasimanngitsunik imaluunniit pulaqqaaqqusaassimanersut. Tassa takusinnaavarput straffe. Aamma. Ai, ala. Nioqaa. Pingajussaani Pilunnguup. Iserteriakkani straffemik måli. Riina ajugaaffigivaat tamatumuuna. Suu. Ajunngivissumik inissikkaluarpaa tassa Riina, niumi illua kivikkamiuk taava tummaqqas nalaatigut iserteriaramiuk. Inissilluarsimasuuni isersimassagaluarpoq. Aana. Orna. Ai. Periarfissinngaatsiagaluarpoq tassa. Taamatut ammarniaaniassagunik. Iluatsissagaluarpoq. Orna, pissillaqqittorujussuusarpoq. Suu. SAK-kormiut taamaalillutik oqarsinnaavugut siuarnerup ilertariaqassagaluarpoq. Aap. SAK-mi nummer 7 anillappoq. Hansine Berthelsen, nummer 6, Dorthea Berthelsen, isertinneqarluni. Aamma tungaanut Clara Nielsenip tunniuteriaraluakkani Aja Bech Jørgensenimut anisittooramiuk. Tassa Nuummiut aamma ajunngivissumik assersuipput tulaqqallutik, SAK-kormiut silataanngaanniit imatut isertitseriartartoqannginnami soorlu pissillutik isertitseriarsinnaasut. Minutserpassuit isertitsisoqanngilaq. Dommeri siggajartorpasippoq, ja. Ila. Utoqqatserpoq aamma dommeri. Aana Pipaluk Olsen Rasmussen, tikissimaneqanngitsoq. SAK tallimaartut. Tassa Laila Skytte utinngitsoornera atorluarami. Ja. Taamaasillutik amerlanerussuteqalerlutik. Aamma Nuummiut titarnerup killinganut tunniunniaannaavikkamikku. Ja. Nammineq periarfissatik, chancetik, anguniarnagit. Isikkoqarami tassa stregimut pinngitsoorani tunniunneqassasoq. Ai, kusanaraluaq tunniunneqarpoq. Nivi Viila torrattorujussuarmik Lailamut tunniukkaluarpaa. Inissaqarputit. Imminiiginnarsimasinnaagaluarpoq uani Clara Nielsen. Måleriarluni inissaqangaatsiaraluarpoq. Suu, tunniunnarlugu aalajangertarsimarpasikkami. Suu. Ali qilingajaapput. Ja. Nå, Nuummiut periarfissarujussuit marluk, Laila Skytte, titarneq ilumut qaangeqqusaanngitsoq tummaqqasooramiuk. Ja. Taamaasillutik 8-5-ersinnaagaluarlutik suli 5-6-eqqapput. Ja. Minutsit sisamat immikkoortumi siullermi amigaataapput. Tunniutingajaappat titarnerup killinganut. Nuummiut aamma soorlu suli team timeoutinngitsut. Ila. Immaqa team timeoutertuunik. Iluaqutigilaassaagaluarpaa. Suu, takulaassagaluarpaa tassa avataaniit målereqattaanngikkunik ajornartorsiussallutik. Massakkut pulaniarpallaramik. Målimi inissisimalluareqqavoq. Måli aqqaniliinnaat isertinneqarnikuupput. Suu, minutserpassuit måli ikittuararsuupput. Ala. Iluatsingajaavippaat. Assa. Akersuupput. Suu. Meterit tamarmik sorsuutigineqarput. Centimeterit. Suu. Ilumut. Ai. Pilunnguaq Olsen, torrallavillugu isertitseriaraluarpoq. Soorluuna Rinap attoqallakkamiuk stolpimut. Ila. Arsaq sangutikka. Clara Nielsen, Pilunnguaq Olsen, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. SAK arsamik aallartitseqqipput, minutsit 2, sekundit 15. Immikkoortumi siullermi amigaataapput. SAK arsamik ingerlatsivoq, Clara Nielsen, Pilunnguaq Olsen. Sinaanut, Aja Bech Jørgensen. Ai. Isertitseriaraluarpoq målip niulaarlugit. Team timeout. Team timeout. Nuuk. Takussavarput, eqqartugarput iluarsiniarsimassanerat. Taanna massakkut pulaniarpallaarnerat annikillisilaarlugu silataannik immaqa misileratinnerulaarlugit. Tassa pinngivippoq takusarnikuuarput Christina Lange aamma silataani isertitseriallaqqissorujussuusartoq aammalu Paninnguaq Larsenip. Assut tunuarsimaarami imatut misileraavallaanngillat. Pornalu. Immaqa aamma uuma. Misileraasuugunik immaqa. Suu. Unamminera uuma aamma pingaarnera immaqa aamma tassani pissangatsitsinerup. Ila, taamaas. Kingunerisaani aamma taamaammat. Kukkunaveersaat ila soorunami ungasilliartortilluni målinik isertitsinissaq annikilliartortarami. Kisianni aamma imminut upperisariaqarpoq. Ja, sakornagu. Taamaakkami. Aamma pisinnaarsuugaluarpoq. Kisianni SAK-miuni soorlu siornatigut arsartuusartut Nivi Heilmann Efraimsen, aamma Linda Madsen imaattoq silataani isertitseriallaqqissuunikut. Taakku aamma amigaatigigaat malunnarpoq. Suu. Massakkut Nivi Ville aamma silataani qeqqanut inissinneqarsimavoq, naluara taamatut silataani isertitseriarnissaq aamma anguniarnerullugu taamatut inissiisimanersut. Assaassuttaq Nivi Ville. Minutsini marlunni Nivi Silassen. Ilummut immaqa Nivi Ville-ugunarpoq appakaanniarnerani siunniussimanera pillugu isinneqarallarpoq. Ai. SAK, ai, ai, sukkasuumik. Ui. Naa, iluatsippaa. Uani Nivi Villep amerlanerunertik atorluarnagu, titarnerup killinganut aamma tunniuteqqeriaramiuk. Aamma pisariaqarpallaanngikkaluartoq taamaalillutik SAK-miut sukkasuumik siumut saassussinissaannut periarfissinillutik taamaalillutik unammisut naligiitilerlugit. Kusanaq. Utaqqilluinnarlutik taamatut. Assersuisut illuartikkamikkit. Presserinermi taamaasillutik Christine inissamut pissarsingaatsiarluni takussuarsi. Joo. Aajuku, SAK-miut. Christina inissamut taamaattumik tunisassaannginnami. Taamaappoq. SAK sekundit 10 periarfissaqarput naligeeqqinnissamut. 3 meteri frikast, SAK toqqaannarlugu isertitseriartussaassapput. Qulaakkuminaakkunartoq. Suu. Pilupilussuupput uku. Aakkajaarsuupput. Ataatigut. Ja. Niuis akornisigut. Ala. Mumipput. Minut 30 siulliit naammassipput. SAK arfineq-marlunngorpoq. Nuuk arfineq-marloqasoq. Immikkoortup aappaa aallarteriarpat maanngaanniit Nuussivimmi aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.